Partidu CNRT hato'o agradese ba militante no simpatizante sira no parte hotu ne'ebé akompaña apoiu ona CNRT durante hala'o kampaña husi inísiu to'o ohin loron. Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa, kuarta-feira semana ne'e, iha sede Partidu CNRT, Bairro dos Gredos, Dili. Francisco Kalbuadi Lay esplika, tuirmai deklarasaun kompletu husi Partidu CNRT iha salaun konferénsia Partidu CNRT, Bairro dos Gredos, Dili. Nian hahú husi loron 18, fulan Abríl, komesa hahú iha Manatuto, i ba iha fatin hotu-hotu, depois ikus liu, ami termina iha munisípiu sira, iha dia 15, iha Maliana, Fatugede. Horisehik, komísiu hahú iha mini kampaña iha Ataúro, i ohin ami hotu-hotu iha ne'e atu hato'o ba ita-boot sira hotu, prepara hela aban atu halo enserramentu Komísiu Nasionál ou Kampaña Nasionál Partidu CNRT nian iha Tasi Tolu. Antes atu esplika ou apela ba estrutura no mós simpatizante, militante sira hotu-hotu sobre atividade aban ba enserramentu nian, aproveita oportunidade ne'e agradese no apresu tebes ba partisipasaun husi militante, simpatizante no estrutura tomak husi munisípiu hotu-hotu, hahú husi Manatuto to'o iha Viqueque, Baucau, Lautém, i fila mai fali mai, hahú fali husi Aileu, Same, Ainaro, Suai, ikus liu ba iha ponta oeste, iha hahú husi Likisá, Ermera, Bobonaro, to'o iha RAEOA, i ami sente ksolok tebes ho Na'i Maromak ho matebian sira-nia tulun, kampaña husi Partidu CNRT ne'e la'o ho di'ak, i agradese tebes ba iha povu Timor-Leste tomak, liuliu ba Partidu CNRT ninian simpatizante, militantes, la'ós ida-ne'e de'it, agradese mós ba iha movimentu lubuk ida ne'ebé mak apoiu ba Partidu CNRT, servisu hamutuk no partidu aliadu na'in-tolu, hanesan PSD, Frente Mudansa no mós PATIFOR. Obrigadu ba imi hotu nia partisipasaun ho apoiu tomak ne'ebé maka foti ona mai iha Partidu CNRT. I mai ita hotu-hotu hahú husi ohin prepara ho di'ak atu la'o ita-nia komísiu iha enserramentu aban hahú husi tuku 12 meiudia, tanba 12, ami hahú iha 12 horas, tanba CNRT mós, ita-boot sira hatene katak hotu-hotu sei vota ba númeru 12. Entaun, ami hahú husi 12 horas iha Tasi Tolu. Liuhusi oportunidade ne'e, hamutuk ho ekipa tomak apela ba liuliu ha'u-nia alin doben sira, inan-aman, ba na'in veteranus, lia-na'in, hotu-hotu ne'ebé mak fó ona imi-nia kontribuisaun durante fulan ida-ne'e. Agradese mós ba ha'u-nia estrutura tomak, husi koordenadór munisípiu ida-ida, postu, koordenadór postu ida-ida, to'o sira-nia estrutura, to'o NUREPSELCOM sira ne'ebé mak mostra duni imi-nia servisu ho di'ak, hamutuk ho ita-nia aliadu no mós movimentu sira lubuk ida. Mai ita kontinua kria nafatin pás ho estabilidade. Apelu ba ita hotu-hotu kria nafatin amizade ho ema hotu-hotu. Hadook an husi provokasaun, liuliu labele hakbesik ba ema ne'ebé mak provoka. ita mós tenke hakribi buat ida naran violénsia ne'e. Hetan sé-sé de'it foti liman hamnasa de'it, tanba partidu ida-ne'e, meski partidu la'ós boot tebetebes, foin mak tinan 16 hamutuk ho maun boot Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar ita-nia prezidente do partidu. I maun boot Xanana sempre hanorin ita hotu-hotu, oan, bei-oan sira, alin sira hotu-hotu, dixiplina. Importante mak hadomi malu. Ne'e mak aban ita-nia loron ikus liu ona atu hahú serramentu kampaña ne'e iha Tasi Tolu. Apelu ba joven sira ne'ebé liuliu sai motór, respeitu nafatin ba regras sinais tránzitu, tau helm, tau kapasete. Nune'e mós motór ne'e lalika bum, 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 oi, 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 ita bum, dehan saida, racing, kanu racing. Kanu racing, dixiplina, forma hadidi'ak, mostra dehan katak partidu CNRT, meski partidu ida la'ós boot tebetebes, mas ninia ema sira hotu-hotu dixiplina. I klaru, ema mós sei labele hatete dehan partidu ne'e sei ki'ik hela nafatin. Tanba ida-ne'e ita hatudu ita-nia domin, hatudu ita-nia maturidade polítika. Ha'u apelu ba hotu-hotu labele bes halo provokasaun, nune'e mós hakdook an husi provokasaun. Tanba partidu CNRT, ami hotu-hotu hakru'uk ho hana'i ba direitu povu nian. Festa demokrasia ida-ne'e sé mak na'in, povu mak na'in. Tanba ida-ne'e husi povu ezerse sira-nia direitu, tinan 5-5, povu deside sé mak atu ba ukun, ita hotu-hotu tenke respeitu. Ita hotu timoroan, atu partidu saida de'it, ita hotu-hotu família ida de'it, timoroan ida de'it, rai ida de'it. Aban hahú ita-nia kampaña husi tuku 12 meiudia iha ne'ebá. Apelu dala ida tan, liuliu ba alin joven, alin doben sira hotu-hotu, ba ema hotu-hotu. Mai bá, hamutuk bá. Ita-nia kampaña hahú husi Manatuto to'o iha Oekusi liu mai, ita lalika gaba an, ema hatene katak komísiu sira-ne'e nakonu hela ema barbarak. Iha Ermera karik, ema hanesan kafé musan sira sura mós la di'ak. Mai to'o iha hahú husi Manatuto, Baucau, Lospalos, Viqueque sira-ne'e. Agradese tebes ba maluk sira ne'ebé mak nesse momentu akompaña hela live ka siaran langsung ne'e. Atu hato'o de'it dehan katak liuhusi siaran langsung ida-ne'e, live, ami hatene katak maluk barak tebetebes mós maka akompaña, la'ós iha Timor de'it, maibé nune'e mós iha Inglaterra, Austrália, Indonézia, Irlanda, ho fatin sira seluk. Obrigadu ba imi hotu nia domin, obrigadu ba imi hotu nia apoiu. Maun boot Xanana, komu prepara hela aban atu bá iha komísiu enserramentu nian, ne'ebé maun boot hato'o hela ninia hakuak boot ho hadomi ba ita-boot sira hotu. Keta haluha, ikus liu, vota ba númeru 12, vota ba CNRT, vota ba ita hotu nia futuru. Obrigadu. Di'ak, sekretáriu. Aleinde ne'e, partidu CNRT mós hato'o domin no hakuak boot ba fiskais sira husi partidu CNRT nian, ne'ebé hamutuk 8000 fiskais. Reportajen Sabina Sansa, Dionísio Freitas, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.